La Pologne commémore aujourd'hui le deuxième anniversaire du crash de Smolensk dans l'ouest de la Russie, tragédie qui avait coûté la vie au président Lech Kaczynski et à sa femme. Une cérémonie officielle était organisée ce matin dans le cimetière militaire de la capitale, Varsovie. Le Premier ministre Donald Tusk a déposé une gerbe à la mémoire des 96 victimes de l'accident d'avion. Une délégation polonaise s'est également rendue à Smolensk. Boudant les cérémonies officielles, Jaroslav Kaczynski, frère jumeau du chef de l'État défunt, s'est lui recueilli devant le palais présidentiel, rejoint par un millier de partisans de la droite nationaliste. Le 10 avril 2010, le Tupolev qui transportait le président, son épouse et d'autres hauts responsables politiques et militaires polonais s'est écrasé alors qu'il tentait d'atterrir par un épais brouillard à Smolensk.